Hai sis diatu ba Batang Ai Dam Lubok Antu. Tempat nupi memelihara ikan sangkar di sana tu. Jembatan gantung Batang Ai Dam. Bye mutu. Mayuh enda perau sangkai. Mayuh enda orang nupi ne. Ikan sangkar. Alah udah lama, ya alah lama ya. Panas? Ha, kan. Hmm. Nya tempat sangkar ikan magang nya. Ja. Hmm. Rumah. Lawa ma ai biru. Uh. Bungai kemunting cak lawa nya. Benung bebungai kemunting. Bisi bisi kuning bungai buan nya cak. Nya mirah. Hah, tu mirah. Nyen sigi kuning. Oh nyen nyen nyen. Bungai buan. Ada dua jenis. Pucuk tu ulih dibuat ulam. Kita pergi jetty, guys. Ya. Balik dari pasar kah? Ya. Ah. Di sini rumah banyak. Oh, 16. 16. Chiru beketu ai din kan deh. Chiru. Chiru. Oh. Ada taman, ada klinik. Bisi bisi taman bisi klinik. Bisi. Oh. Sekula bisi. Sekula bisi. Homestay bisi? Nadai. Nadai. Oh. Aku tu baru 2 malam datai dia. Aku buan ba Saduan Jaya. Ya. Ibun Uchu. Ibun Uchu. Oh, mak kerja. Mesti bisi spare minyak kin jauh sejam. Ai sikan. Patut sida nya nginti din. You satu ambil satu perahu dia. Itu berkayu. Curi perahu people. Pinjam as. This. Selamat bonari. Lama. Bye bye. 25 kilo. 20, 20. Ke besar 25. Aku saya 25. Sekilo lebih ya. Ah, sekilo. Ke bawang dia. Oh, tan tu lah tebiang bubu. Oh. Mungkin tahu banyak tahu di tu eh. Aku nak layan. Di sini juga boleh BBQ. Tengok tu di sana. Okay guys. Jumpa dekat konten yang akan datang. Jangan lupa like, komen dan subscribe Sis Bungai Channel. #BatangAiDam. Dangi bana bei.